fawr sy'n mlaen ar hyn o bryd. Y ffermwr ifanc sydd wrthi, y bechgyn, wedi cael gres i trad yn hyn drwy'r dydd a wedi bod tynnu ers awr a mwy erbyn hyn, Caryl. A pwy sydd â ni atgoffa ni gyd, pwy sydd yn y ffeinal a beth sydd wedi digwydd yn y ffeinal ma'n barod? Felly mae Gwent yn ei fan hyn yn y glas, yn erbyn Brycheiniog yn y gwyrdd. Fe nath Brycheiniog ennill yr end cynta, ond wnaethon nhw ddim tynnu nhw dros y linell, ond fe gaethon nhw i ennill achos bod Gwent wedi cael gormod o rybuddion yn ystod y tynnu yn anffodus. Felly ni'n gweld Gwent fan hyn nawr, maen nhw yn cadw siap yn dda, ond beth sy'n rhaid i nhw wneud siŵr bod nhw ddim yn greu fan hyn nawr, fel bod nhw ddim yn cael y rhybudd na, y tri strike fel petai. Beth sy'n rhaid nhw'n ei siŵr bod nhw'n gwneud? Ond nhw ddim yn lawr tipyn ar y llawr diwethaf, unwaith maen nhw'n stefel mae Brycheiniog newydd wneud nawr. Os bod nhw lawr am gyfnod, maen nhw yn cael eu hwthu lan. Mae gyda ni 3 Rhaff sydd yn neud y ffeinals bob tro. Maen nhw lawr eto, felly byddai nhw'n gwylio. Ddim yn digon rhybudd am hwnna nawr, neu codon nhw digon cloi. Codon nhw digon cloi. Maen nhw wedi mynd lawr eto, maen nhw'n mynd i gael un rhybudd nawr, fel ni'n gweld. Ister y Rhaff yna, fe? A maen nhw wedi mynd lawr to. Fi'n credu bod Brycheiniog yn ei wneud i ti'n bod, Caryl. Fi'n credu bod nhw. Nhw sy'n arfantes. Ond maen nhw lawr hefyd, felly mae rhaid iddyn nhw, chi'n gweld... Maen nhw wedi wneud i! Odyn, chi'n gweld y dathlu yn nhw, faint bod y golygu i bob un mewn jack yn nhw. A mae'n teg o edrych ar ei oedran nhw, maen nhw bechgyn ifanc ofnadw, felly mae fe'n dipyn o gamp iddyn nhw, achos oedd bechgyn o Gwent, nhw'n bechgyn tipyn yn hynach yn ei erbyn nhw. Gorfoledd i glwb Tre Castell yn cynrychioli Brycheiniog. Perfformiad da ganddyn nhw, Caryl. Perfformiad ffantastig, chwarae teg. A mae'n braf gweld y tîmoedd ma'n cystadlu gyda'r ffermwr ifanc. A dyna ni felly, cystadleuaeth y ffermwr ifanc. Tre Castell yn cynrychioli Brycheiniog yn ennill cystadleuaeth y bechgyn. Ond dewch nôl ato ni, achos mae'r merched ar y ffordd. Cofiwch ddiweddaru neu lawrlwytho ap y sioe eleni. Yma mae rhestr cystadlaethau, canlyniadau, cyfarwyddiadau teithio, map o'r maes a gwybodaeth am y gweithgareddau sydd ar gael yma. Hefyd cyfle i chi ryngweithio efo ni drwy ddilyn cyfryngau cymdeithasol S4C ar Facebook, Twitter ac Instagram. Defnyddiwch yr hashnod sioe 2018. Croeso nôl i ffeinal tynnu Rhaff y merched. Mae yna filoedd o bobl yma. Brycheiniog yn erbyn Morgannwg sydd yma yn y ffeinal fawr. A mae'n un yr un, Caryl. Odi, mae'n cwbl lot i waren di nawr. Ond mae Morgannwg yn dechrau camu am yn ôl, felly gen i weld nawr beth fydd yn digwydd, ond mae Tre Castell yn dala nhw mas gymryd maen nhw'n gallu. Mae'r coach yn gweiddi arno nhw gered, chwarae teg. Siwt fydd cyrff y merched ma ar y pwynt yma? Wedi tynnu ddwywaith yn y ffeinal, di roi popeth. Siwt fydd nhw'n teimlo? Maen nhw'n flinedig, a ni'n gallu gweld wrth y ddoi dîm. Maen nhw wedi cael tough pulls ma heddi, ond mae Morgannwg yn dechrau ennill wedyn ni. Tre Castell yn trial mynd am y dwbl wrth gwrs gan bod y bechgyn wedi gwneud i yn y ffeinal arall. Ydyn. Un nhw'n mynd i lwyddo i ennill, ond dwi'n mynd gwybod mae'r mantes o ran y tirwedd gyda Morgannwg yn sicr wedi ennill y tos yna efo'r coen. Odi, mae'r fantes yn bendant, a mae'r cwbl wedyn ni lawr i faint mor ffit yw'r merched ma'r diwedd y dydd. A fel ni'n gallu gweld, mae'r merched yn gweithio'n ofnadw o galed, ond mae Morgannwg yn bron y fod wedi wneud i. Morgannwg, dwi'n credu sy'n mynd yna hi, Caryl, beth ti'n weid? Ie, mae'r... Mae nhw wedi wneud i! Chwarae teg iddyn nhw. Wel am sioc fan hyn, yn ffeinal y merched, Caryl. Bendant, ond chi'n gallu gweld wrth y merched faint bod yn golygu iddyn nhw. Maen nhw gyd yn clybori i gilydd fel tîm o 8 gyda'r coach a'r person oedd yn gofal y dŵr ac yn y blaen. Fel rhywun sydd wedi cael llwyddiant yn y sioe fawr o flaen miloedd o bobl, siwt deimlad yw hi i'r merched yna nawr? Mae fe'n deimlad fydden nhw ddim yn gallu dychmygu fel oedd yn teimlo cyn nawr, a mae rhyw buzz yn mynd trwyddo nhw, fel bod nhw wedi ennill miloedd ar filoedd o bunnau, ond ar diwedd y dydd y fraint o ennill y cystadleuaeth y ffermwr ifanc yw yma, dyw ddim yn joc fod na 10 tîm o merched wedi bod yma heddi, a mae Morgannwg yw'r enillwyr ar diwedd y dydd gyda Tre Castell yn ail agos iawn, chwarae teg iddyn nhw. Mae yna gyffro, mae yna ddrama. Ni wedi cael popeth fan hyn yn do yn y ffeinals yma. O'r un yn bendant, a dim yn aml iawn i ni'n cael tair en sydd mor agos i gilydd. Yn union. Caryl, diolch yn fawr iawn i ti am ymuno da fi. Pob lwc i fod ymdrech i gyrraedd tîm Cymru eleni eto. Diolch yn fawr iawn i ti. A dyna ni felly, y bechgyn, ffeinal y bechgyn yn mynd i Brycheiniog a Tre Castell, ond ffeinal y merched yn mynd i Morgannwg.